Erciyayê, şandê şima weş bo. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. No bername de ez wazena behsê yew konferans bikerî û na konferans ra tayê vîdeoyan nîşan bidî. Seke şima afîş de zî dî, peynî na hefte de roja yewşeme Hamburg de bi nameyê tarîx û ziwanî, yanî Zazayan, Kirdan, yew konferans virazîyay. Ez ina konferans de hedre bîya. Û na konferans de me vîdeo antî û nê vîdeoyan ez ewro nîşan dana, semedê ku şima ji na konferans ra îstîfade bivînî. Şima temaşekerdoyê ma ke caya cayê dinya de cuyenî, na konferans ra nê teblîxan ra îstîfade bivînî. Temaşekerdoyê erciyayê, konferansa ke ez behs kena, Camîyê Seîd Nûrsî ê Hamburg organîze kerdibî. Tabî na camî bi hetî yew komel ra yena amade, yanî îdare kerden. Namê na komel zî, na zî, na dezgeyî zî Navendî an zî Merkezî Perwerde ê Îslamî yo. Camî heme heme nizdî 30 serr o Hamburg de esta, nizdî ya 30 serr o Hamburg de xizmet dana. Camîyê Seîd Nûrsî girêdayî ço cemaat, ço partî, ço rêxistin nîya. O sege êz bi xo îfade kenî, warê yew îdeolojî nîyê, wazenî şarê xo rê xizmeto dînî, xizmeto îlmî bikerî. Cemaatî camî heme heme sera 90 ra zêd Kurdî Çewlîgî û Palî yê, yanî Kurdê kî Zazakî qisey kenî. Şarê ma ê Çewlîg û Palî yo. Hema hema nizdê 30 serr o mallayê na camî birêz Hanîfî Ener o, Hanîfî Ener dezayê min o, ez nayê zî vajî îta ra, o zî dewa Kur ra yo. Yanî camî de sê heme camîyan xizmetê dînî beno, Quran yeno musnayîş, dersî Îslamî yenî dayîş, nimaj yeno kerden, tabî ponc wext nimaj yeno kerden. Tezayî benî, ez eşkena vajî kî îta sê yo sosyal merkez o. Zafê tezayî ê şarê hêt ma îta de benê. Camî her ser çend rey kermîsan, yanî virazena, kermîs şenayî tebera virazîyenî. Taximê, tîma spor camî esta. O sê heme camîyan seg mi va, esasî derdî înan xizmetê dînî yo semedê şarî ma rê. Û ma roja yewşeme 16 aşm de îta de bi namê seg mi va tarîx û ziwanî Zazayan, yanî Zazayanî Kurdanî ke Zaza qisey kenî, yew konferans amê amade kerden. Îta de Profesor Doktor Ludwig Paul bi kilmkî tarîhî Zazakî ser o qisey kerd. Profesor Doktor Ercan Çağlayan çimeyanî Osmanîyan, Rusan û Ereban de Zazayî sinî amê nuşten, sinî ca girewto, no derheq de qisey kerd. Û mi zî hem tarîhî nuştişî kirdkî ser o, Zazakî ser o, hem zî xebatanê standardîzasyon ser o qisey kerd. Belê, temaşekerdoyê erciyayê, ma verê co îta de qiseykerdişî mallayê camî bide. Tabî na konferans ser ra heta peynî hetî Mala Burhanettin Dağ ra amê îdare kerde. Moderator Mala Burhanettin Dağ bi. ma yew qiseykerdişî Burhanettin Dağ zî no bername de pêşkêşî şima bikerê. Nika ma qiseykerdişî Mala Henîfî Ener pêşkêşî şima bikerê. Danke für diese Arrestation. Dehbayet uca derheq îşte zon, qewm, ma pê qij ademê û zon ma, reng ma, qewm ma qeyde qeyde ama dedik yanî ayet Allah, güç Allah, quwet Allah mecnun ra sure Rum dir se ini yo ayet est yanî zon şima, reng şima qeyde qeyde ama ini qudret, quwet Allah semed ayî aqil xu şuxulnên yanî qudret Homay fehm kin, derk kin, îdrak kin. Ve biratî yo bînû bişinas, yo bînû zulm mekir, ayet qisaca çîyî aw o derheq îmon Erebûn id aw inkê behs konî manî. Ena konferans cumîyê Saîd Nursi, Bediüzzaman Saîd Nursi Hazretleri aya tertîb kerda û malay cumî ez dawet ken wa bîyor yo xeberdayîş silom bikir, akerdiş bikir, yo çend deqe. Uca ra pê Profesor Ludwig Paul Jung, o xeberdox verîn ma wo, wi ma derheq zon Zazakî, perspektîf zon Zazakî ser înşallah xeber do. Buyurun. Selam aleykum. Ma tîya xeyrê mi, sarî çimî ser mi. Allah xeyr şima qebul bikiri. Zergîyatê her Profesor Ludwig Paul, herzlich willkommen. Şima xeyrê mi, sarî çimî ser mi. Muhterem qedirşinas Profesor Ercan Çağlayan, şima xeyrê mi, sarî çimî ser mi. Kek Hesen Seyîd Qumkirij, şima xeyrê mi, sarî çimî ser mi. Kek Burhanedîn Dağ, uzna meselat xebatê yê esta xebitîyaw, şaba nîşon daw, tiz xeyrê mi, ya cemaat, ya birayûn, ya wayûn, şima pîya xeyrê mi, sarî çimî ser mi. Ini program ma verîn o, ez wazen çun kelîme tirkî vaj, çunkî lazim ken. Ez vacî mi program mi, qalkerdiş mi, sohbet mi Zazakî, feqet qismê meselê resayî ma, ma gereka meqsed xwu beyan bikir. Ma waştigo miletê ma, gênc ma, qij ma, zon dayê xwu bimus, zon Zazakî bimus, ma ini program tertîb kerd. Qismêk hevalûn ma muteessifane va Saîdî Nursî Camîsi veyahut hoca ho tefrîqe virazen binatê miletî, yo dedîqudî bî. Belê, temaşekerdoyê erjayê, segî şima yanî goşdarî kerd, malay armancê na çî binê ard zûn, na konferans ard ziwan. Cuwa pey tirkî behsê armancanê konferans kerd, la no tirkî qiseykerdiş îta ma nida elbette kî. Nika Burhanettin Dağ bi kilmkî armancê konferans ser o qisey keno. Nika qiseykerdişê Burhanettin Dağ. Pîyaser profesor ma derheq Zazakî, ameyê Zazakî, perspektîf Zazakî, tarîx Zazon ve standart zon Zazon ser xeber dun, yanî yo standart ma lazim, lazim bi, çunkî lehçe çeşît çeşît gone, qeyde qeyde lehçe Zazakî est. Inî pîyornon yanî yo standart lazim, ene ser yanî xebat ha bena. Hedef ma, ma en zon xwu çi qede bixeles. Yanî eger zon bi vîn se komê ma bena vîn. Komê Zazakî yanî kimlik. Komê ma, huvîyet ma, giradeyê zon ma wa. Eger komê bî, çi zon bi vîn se her çi bin vîn. Tabî ki ma zon, ton qisim Zazê, yo qisim Zazon xwu ra vun Kird, yo qisim vun Zaza, yo qisim vun Dimlî. Ma ene muhîm nîyo. Kum çi qede xwu îfade ken, wa o qede xwu îfade bikir. Ama ma ene bizon, ez Dimlî ya, ez Zaza wa, ez Kirmanc a veya ez Kird a, ez pê Zazakî ya. Eger Zazakî bi vîn se, inî ra yo tek nimunun. Ay ra ma behs inî nikên. Ê ma vînin rê sosyal medya, in behs, in munaqeşe zaf kên, nê ma Dimlî, ma Kird, ma Zazay. Arê hoşi ma kewt çemçexu dima. Yanî zon ho bin vîn, hedef ma, ma in zon xwu mahfize bikir, çi qede ma zon mahfize kên, ene ser şêlik ma, însan ma, zonayê ma, akademîsyen ma, alim ma, her kes in xusus di yo mesulîyetê yi est, yo wazîfe yi est. Her kes eger wezîfe xwu biyar ca se, in zon belka vîn nîyo, ma bixeles. Ama en wezîfo pîl kun deykun, deyk eger qicun xwu Zazakî xeber bid se, yanî yo destega pîl a. Ama eger deyk kîye, yanî bi zon bîna veya Tirkî, Almankî, zonun bînona xeber bid qicun xwu se, ene heqîqeten yo tehlîke zaf pîl semed ma wa. O şima pîyor hone xeyr ome, sarî şima ser ma, ayra ma wazen wa ço hone kaş nikir yuna ca. Çunkî Ereb yo vate yo est, mel însan lewlel lîsan. Mel însan lewlel lîsan. Eger zon tu bivîn se ti çin ê. Însan bîya zon çin o. Însan bîya zon yanî çi mahîyetî, çi komeyî, çi degerî est, çi qîmetî est. Mel însan lewlel lîsan. Ve Mewlana Celaleddîn zon, her ki ez hemzebanî şud cuda, bîneva şud gerçi darar sed neva. Profesor Bedî zon ez a Musa. Yo însan hemzon xwu ra, hemzon yanî eynî zon xeber dun. Ay ra kot se, ço nîdî tê xeber bise, 15 heb dêrê yîz bi, lawikê yîz bi, hune bîya dêro, bîya lawik, bîya newa. Yanî çunkî ço çin o, ço gueş çin o. Eger wextê gueş çîna gueşdarî bikirse, ti bizonê se ellameyê behrê, ellameyê cîhanê, yo faydeyê yê çin o. Ay ra ma hedef ma eno wa çuna ena konferans kaş nikir yuna ca, en heta o heta nîya. En zon ho bin vîn, ma wahar en zonê, semed vînbîyayîş, mane vînbîyayîş en zon, ma sekin, se bikir, ma enî vernî tira bîyer. Kurz gesagt, wir sind heute versammelt, um unsere Sprache zu schützen, weil steht in Gefahr und unter gefährdeten Sprache der Welt ist nach Bericht von UNESCO. Und einige Zaza sich betrachten als Zaza, als Kurd, als Kurmanj, das interessiert uns auf keinen Fall. Okay, wir wollen solche Diskussionen auch vermeiden. Hauptthema ist, Zaza-Sprache zu unterstützen und auch diese Gefahr, okay, verbannen. Deswegen, wir sind heute hierher versammelt und alle sind herzlich willkommen. Mücahit, Kur'an okumaya davet ediyorum. Buyurun, Kur'an'dan birkaç ayetle bizim programımızı mübarek kıl. Yanî pê wendiş Kur'ana, ana programê ma, bernameyê ma wa mubarek im. Teşekkür ederim. Belê temaşekerdoyê erjayê, Burhanettin Dağ armancê na konferans ser qisey kerd. O nika Ludwig Paul qiseykerdişê xo yanî bikero. Ma qiseykerdişê Ludwig Paul pêşkeşê şima bikerê. Profesor Ludwig Paul Unîversîteyê Hamburg de beşê Îranolojî de profesor o û serekî beşa Îranolojî yo. Ludwig Paul çend serr cuwa ver Zazakî ser o xebatê doktora viraşt. Wexto ey dest bi xebata doktora kerd, o yo mudet şi Kurdistana Bakur de mend, yo mudet Çermik de mend, şi dewan Çolîg gêra, û cuwa pê ame Ewropa, Ewropa de kesî kî Zazakî nusenî, înan alaqa no re, înan ra materyal girewt. O wext yew şew iz bi misafir mi, ime Duisburg, kê mi, ma pîya xeylek qisey kerd û mi xeylek iz materyal da ci. Cuwa pê ey na xebatê xo yê doktora qedîna û sey yew kitab zî na xebatê xo neşir kerd. Helbet no kitab de mi ra û tayê embazanê bînan ra materyal ke girewtibî, neşir kerdî, ca danê materyalan. O çend serr o Ludwig Hamburg de unîversîte de profesor o û ge-ge tayê akademîsyen welat ra yenî ta Hamburg de xebatê xo ramnenî. Ercan, Profesor Doktor Ercan Çağlayan zî înan ra yew o, o zî Unîversîtê Mûş ra ameyo, o mudet o Hamburg de xebat keno. Ma nika qiseykerdişî Ludwig Paul pêşkeşê şima bikerî. Eger ti deyk ra hes kenî, eger ti bayk hesebnenî, eger ti xwu yo şar zonî, şarê xwu xeber bid Zazakî. Her vaş vecîyo sê pik xwu, her ser peron bi rif xwu, her qom cîyon bi zon xwu, şarê xwu xeber bid Zazakî. Professor Ludwig Paul, bitte, Bühne. Ardayîşê Tirkî tercume bibî ya Zazakî tercume bibî? Zazakî, Zazakî. Zazakî, Zazakî. Zazakî fehm nêkên. Çend Zazakî fehm nêkên? Şima bi xêr amey. Xêr mendî. Xêr mendî. Ez zaf kêfweş a ke şken îta de qey qisey bikira. Ema zanayîşê Zazakîyê mi bîyo zeyîf. Temrînê mi çin. Ez unîversîte de Zazakî tedrîs kena. Tedrîs kena, hebekî, ema ê ke Zazakî qisey kenê çin ê. Yanî temrînê mi çin ê. Yanî qesewr mewnî, qesewr mewnî ez nika bi ziwanê xo Almankî qisey kena. Xetay ma ya, xetay tu nîya. Ma qal nikên. Ja, vielen Dank. Dankeschön. Dass Sie Verständnis haben, dass ich auf Deutsch spreche. Es ist auch schwierig, auf Zazaki einen wissenschaftlichen oder halbwissenschaftlichen Vortrag zu halten. Es ist nicht leicht und ich habe es noch nicht geschafft. Wenn ich mal wieder ein bisschen mehr Übung habe, dann kann ich vielleicht mal das in Angriff nehmen. Leider gibt es an der Uni wenige Studierende, die Zazaki lernen wollen. Zon Zazakî ser tabî îlmî yo xeberdayîşkerdiş ine zuar, mekteb ma de, unîversîte de ayî Zazakî xebetî çinî, zaf heya ki ma şê tecrube nîkyo îlmî yo xeberdayîş ma Zazakî ser bikir. Ede kemûnê ma wa, kemûnê yê nîya, Zazakî kelîme her çi. Ya. Ez wazen êr umumî binê tarîx Zazakî ser xebir bidî. Tarîx hera. Mîkrofon, mîkrofon dest est, mîkrofon dest uca do. Mîkrofon, mîkrofon dest uca. O tarîx verî. Mîkrofon dest uca do. Tarîx verî Zazakî ser. Akir. Konca ra ama, Zazakî konca ra vejîyo? Yanî yo zon Îranî û verîn, ez êr ene tartişîn, ez Zazakî, Kurmancî, yanî Kirdkî, îlişkî, yanî îrtîbatî ene, behs ma nîyo, qedo ki va, ma êr ene ser xeber nêdin, yanî mi îşaret kerd. Ma êr ene ser xeber din ki kek in zon konca ra yon. Va ez a unîversîtet Îranîstîk bölümü de ez profesor a. Uca tabî ez zon Îranî ser ma ders dun. In dönem ez a Peştun ser, yanî ders dun. Peştun şima zon Afganîstan û Pakîstan, yanî nizdîyê 6 mîlyon însan o zon xeber dun. Ama Zazakî, çeşit çeşit diyalekt Zazakî est, lehçe Zazakî est. Muhîm yo lehçe Zazakî, mesela, o het Bitlîs, Mutkî. Ey zerrî nêdîyo lehçe Zazakî est. Ama en zazon, lehçe Zazakî ser xebat nêbîya. O, donc Meydan auch ist wichtig, ne? In Mutkî. Yo do esta, do Meydan, uca ez zon yo grupe Almanun ya ser ame uca ki o yo extiyar uca, mesela en Zazakî weş awe xeber dun. In diyalekt Zaza ser ma gere xeber. Zon Zazakî şima îta ra vînên, yanî, en zon rej, çî de, rejawun. Rejawun Îran id, o gueşe ra îşte baştek yo, yo zon Îranî yo, Kird id Îranî yo, Peştun id Îranî yo, nîme Anadolu ra heya Hindistan, Pakistan dest pê ben, uca, yanî nizdîyê 20 heb zon est, ra vun zon Îranî. Eger şima, mesela, ma biwaz, îlmî yo zon ser yo xebat bikir, di qisimî yê. Yo xebat ma derheq, mesela, lehçe yo zon êr kin, ina rahat a. Ma mîkrofon gên xwu dest, şin, lehçe Zazakî, mesela, Dêrsim o, ayê Sîwerek, en lehçe ser ma xeberdayîş kin. Awa zuar nîyo. Mesela, 35 serr cuwa ver mi ena xebat kerda. Mi mîkrofon girot xwu dest, ez şiya memleket id, Zazun ser, lehçe Zazun ser mi xebat kerda. Ama şima biwaz, mesela, tarîx yo zon ser yo xebat bikir, ve tarîx yo zon ser yo, yanî xebat bikir, ama kaynak wextêk çin yo se, veya kaynak kêmî yo se, çimê kêmî yo se, xebat bena zor. Eke zon Zazakî, Zazakî zaf hona bi. Ama son 50 serra Zazakî ho yo nuştiş ve xebata serra dana omo nuştiş. Ene ki Kirdî ser zî yanî, bu Kirdî, yanî qasê tabî Kirmancî yo, Kirdî Kurmancî ve Soranî, enê zî ki zaf rona dest pê nêbîyo, nome nuştiş. 400 serra, yanî Kirdî ho yo nuştiş. Ama dewlet bî, dewletê Eyyûbî bî, dewlet Zendîj bî, enê Kirdî ama zon xo ser nênuşt. Qey sebebê çinir? Dewlet, zon dewlet a, mesela ya Erebî ya Tirkî, yanî genelde hem Zazun hem Kurmancun pê zon xo nênuşt, pê zon şar xeberdayîş, pê Erebî xeber dê, Tirkî xeber dê, Tirkî nuşt, Erebî nuşt, ama zon xo êmal ke xo, pêna zî zon Îranî mesela zaf zon hê kemyon, pêra zaf nizdî ve wextê yo zon nûme nuştî ça. Ve çimê çinê se kaynak yanî. Aye ra mesela xebat tarîx yê ser heqîqeten bena zor. Maynayê dînî, mesela yo zon sinî, yanî xwu ver on, ve sinî vejin, ve sinî şekil gir. Bo îtya Îndo-Ewrope, kuêkî Sanskrit ne? Ya Sanskrit, uca ra pê ben Îndo-Îranî, zon Îran o, zon Hindistan, muşterek. Uca ra pê Îranî şişe, bak, 21 zon. Zonî, yanî zon rojvetiş, roj awon, rojvetiş zimî, rojvetiş yanî cêr ca, uca ra degiş bên. Êr mesela bînatê zon Zazakî û mesela zon Hindistan id çend kelîme muşterek est. Biray, ma von bira, yê zî von bira. Rud, ra, ruda. Yanî ama zaf hîn kelîme farq bînate, yanî hîn çi muşterekî zaf nêmend. Yanî zaf degiş bî. Ha, 5000 ser cuwa ver, îta yo zon xeberdayîş bi, uca ra pê zon Îronî, uca ra pê, yanî zon Ewropa Îron, Îran û Hind, uca ra pê zon Îranî ome meydon, ve Zazakî zon newe ra yon meydon. 5000 ser cuwa. Also diese Sprachen schon gut können, um überhaupt verstehen zu können, wie hat sich das Zazaki entwickelt. Wextê ma biwaz, yanî fehm bikir, Zazakî senî ver omo, senî şekil girot, çimê Zazakî çinî. Ma mecbur çar heb zonon ser yo, yanî xebat bikir. Ad Perdiş, Avesta, Mittelperdiş, yanî Avesta zon, Avesta zon kitab Zerduşt o, Zend Avesta kitab Zerduşt o. Ayê omo nuştiş. Uca ra pê Farisîyo mîyane, Farisîyo mîyonîn, ayê ser gera ma xebat bikir. Ve Sasanî de Pars ser gera ma xeberdayîş bikir. Ede kî yen Pars ser xeberdayîş ken. Ve Akamenid yen wext, yanî o Farsî verên Akamenid dewletî von, Hexameniş. Tirkî von Akamenidler. Yin wext resmî zon şuxulnên. Ma mecbur, yanî ê çimon, ê kitabonê o zon ome nuştiş. Ayin ma ser xebat bikir, biwon ve ma fehm bikir kî Zazakî çi qede omo meydon ve çi qede ver omo ve heya ê çi qede rasto. Mecbur ma gera ê qaynaxan ra çi bikir, mutala bikir. Evet, ma îta vînê, şima hê Med vînê ve Pars. Înî dezê yewbînon ê. Derheq Med çi bilgî, çi melumatê ma dest de esta, ma qaynaxo çimo Yunanîstan ra girot. Yunanon ve Aqad. Ayin derheq Medon de nuşt. Medon, yanî ver Parson hukmat kerdin, ama zon xo tawê nênuşt. Va Frau, Frau von König. Das war ein Kosename. Kosename. Ein Name für die, eine Königin. Für die Königin. Okay. Ma wextê ke onê tira, mesela, Medon bi zon xo tawê nênuşt. Qedê ma Herodot, yanî, yin ra behs kin. Ama wextê, yanî, Kûriş Kebîr, Kûriş Pîl, ome Med împaratorluğu rijne ve Pars na ri, Ahamenid na ri, yin ina fir zon xo, yin zon xo ser, yanî nuşt, zon yin zon dewlet, zon nuştiş yin, zaf vatê verênon deyîn von la Tirkî. Ayê ina fir Medon ra kot min, mesela, Parson, yanî yin uca ra, Medon ra atasözü vatê girot. Mesela yin uca ra don, Seksa. Spaka, Spaka. Spaka, Sekpa. Spaka. Spaka, di namı xo dano. Spaka. Ha. Spaka mesela yo, çi, yo cinet, inî Med, Yanî cinê qiralê numeyê pak a. Aw mesela qaynawun çî digerin, ay alp kerdiş, Farsû verînir, paka, yanî delek, Zazakî del, delek, dela qijê. Nome yanî. Uca ra vîyar, uca ra mesela omo kot mi Zazakî, Farsî bi sega, ve Zazakî mutkî dizin espo, yanî kutik veya del, yanî en qede mesela kelîme, vate, çî, Medon ra kot min Farsun. Ama Medon tawê nunuşt, yanî împaratorî kerd ama zon başka, zon nunuşt. Mo uca şima dî elfabe Zerduşt çê Avesta dî ve yo zî, yanî xet Avesta. Yanî xet, aw zî elfabe Avesta. Avesta, zon Avesta zaf bo. Yanî ma alimu şinasne ki, yanî bütün umrê xo niwanê ser, ta ki beşk yanî fehm bikir, yanî zonê ku zaf war, qeydeyê, yanî gramatîkî zaf war. En zon ke, yanî ke o nuştiş Avesta, 1000 veya 800 ser ver Hezret Îsa. Yanî 2800 ser cuwa ver, 2900 ser cuwa ver omo nuştiş. Uca de mesela wexto merdim xusûs xebat kir, kelîme çî peyda bên, bînatê Zazakî yo eynî, ama zaf zor yo zon. Und Mesela bir misal bid. Berz. Avesta bun berz. Kurmancî bun bilind. Zazakî bun bilend. Ama Avesta berz. Ê zonîk mesela, eqrebê Zazakî yin diz yanî berz, berz yon vatiş. Ama elk bo. Berz de, bacê berz bo bilind veya biyo bilend. Ama kelîme berz, en kelîme berz. Also dieses Wort Temaşekerdoxê erjayî, teknîk de binê problem bi, ez binê erê eme ekran, ez texmîn kena. Tabî, Profesor Doktor Ludwig Paul derg û dila qisey kerd, ma nişkîn heme qiseykerdişî ey bidê. Yanî, kilmkî ey behs kerd ke semedê ko çimê niştekî çinî, yanî zaf zor o merdim Zazakî ser o xebat bikero û Zazakî, ma vajî tasnîf bikero, o hema zafê lehçeyî, ma vajî fekî Zazakî zî zaf niame nuştiş. Ey behs kerd ke fekî mutkî zaf niamo nuştiş û zaf malumatî ma no fek ra çin yo, la cuwa pey, mi behs kerd, fekî mutkî ser o nika tayê zanîngehan de, heta xebatê master, xebatê doktora yenî viraştiş. Mîyanê koma xebatê ya Vate de zî embazê ma Îshaq Tepe bi, çend rey ame kombîyayîşun. Îshaq Tepe zî yew çend roj ma ya ver şi rehmet. Ma îta ra ci rê rehmet wazenê, cayê ey cennet bo, mîyanê gulî gulîstan de bo. Birêz Îshaq Tepe yew merdimo zaf ercîyaye, yew roştvîr o, yew entelîjenso ê kurd zaf ercîyaye bi, Weqfê Îsmaîl Beşîkçî de zî xebat kerdêne, îdare de bi. Yew mudet cuwa ver Bîtlis de dinyaya xo bedilnay. Ma heskerdeyanê ey rê zî îta ra sebir wazenî. Temaşekerdeyê ercîyayî, Ludwig Paula pê Profesor Doktor Ercan Çağlayan qisey kerd. La tay sebebanê taybetî ra ma nişkenî qiseykerdişê Ercan îta de neşir bikerê. Nika o hata pê mi qisey kerd. Nika ma qiseykerdişî mi ra ya di vîdeoyan yanî danî. Cuwa pê ez qiseykerdişê Ercan Çağlayan ser o malumat dana şima. Yo vate yo, vun zewonê mi hebûn in. Zonê mi bîyayîş bi. Eger zon mi vîn se, ez ne inî wa ne awa. Zon mi vîn se ez werte ra şina ben yûn. O çî êr mar muhîm, ma in zon xwu beş muhafize bikir ilmî. Yûna kaynax ez şima ra vun Oskar Mann 500 sayfa derheq Zazakî nuşt. 138 sayfe derheq Zazakî kure nuşt. Mala hentî zon, mi ci ra şew. Vun en Zazakîya weşî diz Anadolu Kurd xeberdayîş bin, 138 sayfa daha Zazakî nuşt. Hem Almankî hem Zazakî. Ama kitab 500 sayfa, 1908 dir, ayê dik, enik hê xebat kin ve bûno kitab. Buyurun. Mamoste Seyîdhan o kitab wana wa bu behs biker. Belê, zaf zaf spas kena, Allah Kur'anî rê. Zaf zaf şima bêrel kên rê, şima rojo yewşeme çê xo ca verda, amê, îta ma beşdarî kên, şima rê spas kena. Camî Saîd Nursi rê, îdareyê camî rê, dezayê xo Mala Hemzî rê zaf spas kena. Zaf zaf sağ olun. O erdê qiseykerdoxan di min o vera qisey kerd, Profesor Ludwig Paul rê û Profesor Ercan Çağlayan zaf spas kena. Her di zî dost bî, ma 20 serr o yewbîn nas kenî. Ludwig wexto xebatê xo yê doktora kerdêne, yew şew me Duisburg de misafir mi û mi ra materyal girot, kitab xo de zî ca da materyal. Mamosta Ercan de ma xeylek wext yewbîn nas kenî û ma yewbîn ra îstîfade kenî. Mamosta Ercan rê mi kerd rehat esas. Yanî mi waştene ez timkî belkî Zaza, yanî sinî xo ma xo sinî name ken ay ser o behs bikirî ama mamosta behs kerd, o ra hin luzum niken ez ay qisim behs bikirî, ez ke gerena şî direkt, yanî mi esas mi ewro gereka xebatê standartîzasyon ser qisey bikerdene, ma o xo qal kerd. Elbette ez bine xebatê standartîzasyon ser qisey kena, la bi kilmkî ez wazena tarîhê nuştişî kirdkî ser o bine malumat bidî, veng bîyeno înşallah. O cuwa pey ez xebatê standartîzasyon ser zî qisey kena. Belê, yanî mamosta Ludwig Paul zî behs kerd. Verê çî ma, verê zonayî ma ra verî tarîx de Peter Lerch, zanayo Rus Peter Lerch Zazakî nuşta. 1855 de çî de awat Peter Lerch Akademîyê Kralîyet ê çî de, Rûsya de yo sey ziwanzox kar keno. Uca de eşnaweno ke yo grûpê Kurdun bajar Rûsya, îşte Rostov de amê esîrî. Ino yanî wazeno ca verda nîyetê esto ku Kurdî ser, ziwananê Îranî ser xebat bikero. Senî eşnaweno inî îta de Kurd est, qerar dono ku şerê îta inên de qal bikero, Kurdî ser o xebat bikero. Şin, Peter Lerch şino Somolovskî. O îta de yew midet inî Kurdun îta pîya cuyeno. Îta de verê malumat ke 12 heb Kurd est. Mîyanê 12 heb Kurdun de hîrê heb Zazakî qisey kên, Dara Hênî ra yê. Yanî dewê înan zî vano. O îta de nîyet muneno, înan ra materyal dano arîye. O bacê yeno akademî de, ez zaf derg nêkena, ene çimkî yanî çîyo, wext ma zaf çîyo. Mi nay ser o, Peter Lerch ser o mi ca ca çî daw, yanî konferans de. Yanî materyal ser o xebitîyeno, heşt heb tekst, metin tede est, nî metin ser o xebitîyeno, îta de sanikî estî, meseleyî estî, o roportaj esto, Hesen esto, Hesen de roportaj esto, Hesen behsê Dara Hênî û Sîwan keno. Inî bi Zazakî nuseno, reya verîn Zazakî nuseno, gorê yo alfabeya taybet nuseno, namê alfabe yi alfabe çi ya? Lepsius. Alfabe Lepsius, ena alfabe o ku bixwe îcad keno. Pê ena alfabe inî metnû nuseno. Bacê inî kitabê xwu bi numê çi, numê Forschungen über Kurden und iranische Nordkelda, sey kitab çi keno, yanî neşir keno. Ma îta uca de ra de nişanû ra, ez verê xo tira nêtira. Neşir keno, ra esto Forschungen über Kurden und kurdische Nordkelda. Inî îta hem kurmancî est, hem kirdkî est. Bacê inî kitab Amsterdam de hêna çap beno, almankî. Mi no çapê Amsterdam ser o ez xebitîyaya, mi nê heme metîn çarnay alfabe ewroyîn. Cuwa ver Malmîsanijî ser xebitîya, ama mi heme metîn çarnay alfabe ewroyîn û mi xebatê Peter Lerch ser yo kitab nuşto. Xebat metnî kirdkî Peter Lerch û xebatê Peter Lerch yo kitab nuşto. Inîya pê, cuwa pê Oskar Mann. kirdkî nuseno. Oskar Mann 1905, şeş falan, hot a hema mintiqa Rojhilata Mîyanîn de gêreno, Îran de, Iraq de, Sêrek de moneno, ama Mala Burhanettin va Oskar Mann namo Kurd. Yanî wexto mi no kitab Oskar Mann dî, numê kitabî çi yo? Kor und Sörek, Mundarten von Kor und Sörek, yanî fekê Sörek û Kor, yanî ez heyret menda, eger yo merdim bibên yo Alman, 1900 bibên Kurd, muhakkak pîlû ma behs kerdên, vatên yo Alman. Numê Kurdî o TRT müdürü zî numê vun. Mundarten von Zaza Sprache. Tamam, ez behs bikin. Oskar Mann namo Kurd. Ma Oskar Mann umo Xarpêt. Xarpêt de yo merdim ma est, numê Mala Hemîd. Mala Hemîd laj Şêx Ehmedî Kurdî yo. Şêx Ehmedî Kurdî, murîd Şêx Elî Septî yo. O Harput de cuyenî, mezelê ke o Harput do, Harput mezelê ser o Şêx Ehmedî Kurdî nuseno. Lajê Mala Hemîd bi, Xarpêt de Mala Hemîd de qal keno. Mala Hemîd ra enî metnûn Zazakî geno û vajê ono Almanya ser xebitîyeno. Esas Oskar Mann zaf inî ser nixebiteno, Karl Hadan xebiteno cafê. Yanî o kitabo bi numê Mundarten von Zaza, Sörek und Kur amo çap kerden, o kitab Karl Hadan çap kerdo. O tabî o xebatê materyalê Oskar Mann kar ardo. Cafê bi numê Mewlidî Nebî, mamosta Ercan behs kerd, Mela Ehmedê Xasî yew kitab, yew Zazakî yo ra verîn, yanî hetî kurdan ra amo nuştiş no yo. Mela Ehmedê Xasî bi nameyê Mewlidî Nebî yew mewlid nuşto, bîyayîşê pêxamber. 1900, yanî nizdî 1900, îşte o Diyarbekir de çap bîyo, 400 heb çap bîyo, amo vila kerdiş. Cafê Osman Babic, o zî muftî Sêrek o. Osman Babic bi nancî yew mewlid nuşto. Yanî o ina îta pê, yanî inî mewlidina pê, cumhurîyeta pê, yanî ma yo raştî yo nuştişî Zazakî nîn çi heyf. Heta 1960, 1960 hîret, yanî Îstanbul de, awa numê Hêvî yo kovar yena çapkerden, îta de di heb tekstî, bi numê Roja Newe yo kovar yena çapkerden, îta de di heb tekstî Zazakî zaf basît estî. Cuwa pê 1977 de Roja Welat, numê Roja Welat yo rojname yeno çapkerden, îta de metnî Zazakî estî. O çî, hûn Devrimci Demokrat Gençlik, Özgürlük Yolu, yanî kovarê kurdan de, yanî tayê nuştê Zazakî estî ve esas çîyo muhîm Tirêj a, kovara Tirêj 1980 de Îzmîr de yena çapkerden. Kovara Tirêj hîrê hûmar yay, yanî o wext Tirkîye de yena çapkerden Îzmîr de. Kovara Tirêj de raya verîn şîîr kirdkî yenî çapkerden, hîkaye yenî çapkerden, metnî tercume yenî çapkerden. Serredaktor na kovar Mehmet Malmîsanij o. Ma o tayê nuştoxê bîn estî la esas zafê nuştoxan Mehmet Malmîsanij nuştî. Darbe beno, 12 Êlon de, darbeya pê heme şima zanê roşnvîrê kurdan yenî Ewropa, Tirêj ra qefilîyena. Vajê Tirêj Ewropa de bi namê Armanc dom kena. Kovara Armanc de Swêd de amê çapkerden. Armanc de her wext yo rûpelê kirdkî bi, Mehmet Malmîsanij serredaktor bi. Îta de kirdkî amê çapkerden. 1985 falan id, Hêvî, Enstîtuyê Kurdî Parîs bi numê Hêvî yo kovar yanî çap kerdên. Ina Hêvî de ra verîn yanî gramatîk ser o nuşteyê mi çap kerdên, tercumeyê mi çap kerdên. Mewlidê Nebî Ehmedê Xasî, Malmîsanij bi transkrîpte, yanî alfabe latînî kerdo, neşir kerdo. Tayê tekstî Peter Derk transkrîptê latînî kerdî, neşir kerdî. O tayê sek mi va gramatîk ser o tayê nuştê amê nuştin. Cuwa pê Ewropa de Dengê Komkar de, kovara Çira de, o kovaranê cîya cîya de, lêkolîn de nuştê Zazakî amenî çap. Kovarê kurdan amê neşir kerden. Rojnameyê Azadî, Dengê Azadî, Hêvî, Roj û Welat, inî rojnameyan de dest çi kerd, nuştê Zazakî amenê neşir kerden. Esas yanî xebata muhîm xebata Vate ya, koma Vate ya. 1996 ra verî Swêd de tay embaz ûmê pîyeser, va ma kirdkî ser o yew xebat bikerê. 1997 de, ya kombîyayîşê didin de ez sere ra amîyan na xebat da. Kombîyayîşê didin de ma qerar girot ke ma bi numê yew kovar neşir bikir. Û ma bi numê Vate yew kovar ma dest kerd neşir kerden. Ma uca de numê Vate neşir kerd. Kovara Vate heta nika 82 hûmar ameya çapkerde. Hûmara 82 tebera masa de esta, hûmar bîn estî, yanî îfade estî. Ma vacê, yanî Vate bi xebata xwu çî çap kerdî, yanî kitabê raştnuşî çap kerd. Ferheng çap kerd, ferheng çapê hîrin yanî ma çap kerd. O bi numê Weşanxaneyê Vate, yew weşanxane ame ronayen. Onun weşanxane her de kitaban çap kena, heta nika, heta 150 kitab çap kerdî. Vate xebatê zazakî ê nuştiş de yew mîla da, çira yew mîla da. Yanî bi heta Vate bi zazakî ser o, yanî yew îmla, gramer û raştnuştiş û rêkûpêk çinê bi. Heta Vate zaf kêm zazakî de şîîr, hîkaye amebî nuştî. O wexta bi xebata Vate nika bi sedan kitabê hîkayeyan estî, neşir bî, bi sedan kitabê şîîran neşir bî, estî, bi yanî nizdê 20-30 heb roman esto. Heta serûn 2000 zazakî de roman nêamebi çapkerdene. Reya verî bi nomê Kilama Pepûkî, Deniz Gündüz yo roman 2000 falan neşir kerd. Inkê bi 20-30 heb roman esto. Dikarî ey din nabîn yeka. Xebata. Nika ez bi kurdî zî xebatê standartîzasyon ser qal bikirî. Nizan wext mi çiqas mend. Standartîzasyon şima zanî, yanî heme ziwanan de zaf zaf muhîm o. Xebatê, yanî standartîzasyonê ziwan bi demo modern dest bikerdo. Yanî bi o xebatê standartîzasyon Ewropa de hêna zaf dest bikerdo. Cuwa ver Ewropa de zî hemen hemen têna latînkî amêne nuştiş. Bi modernîzasyon, bi îşte ma vanê aydınlanma, bi werte vecayîşê kapîtalîzm, yanî cuwa ver Ewropa de zî sey Kurdîstan, mamosta Ercan behs kerd, mîrîtî bî. Îdareyê mîrîtîyan bi. Yanî bi 200 ser, 300 ser cuwa ver inî îdareyê mîrîtîyan yavaş yavaş binate ra darîyay we û tîcaret bi vila û sanayî amê, yanî bî verd şî. Û bi sinir mîrîtîyon binate ra darîyay we, dewletî netewî amê awankerden. Û dewleta, her dewleta netewî rê yo ziwano standart lazim o, yo ziwanê nuştiş lazim o, yo ziwano ku heme şar tira fehm bikiro, heme şar, yanî bi eynî ziwan binuso, bi eynî ziwan biwino lazim bi. Yanî no îhtîyac ra standartîzasyon yanî peyda bi, dewletanê mezinan ê girdan bi çî xwu, yanî bi hukm dewlet ziwan standartîze kerd. Zafîn yew ca tespît kerd, yanî yew fek girot, mesela Almano fekî Hanover girot, semedê o Încîl bi fekî Hanover ame tercume kerden, fekî Hanover girot, fekî Hanover ser standartîzasyon viraşt. Çî Fransizûn hêna zaf yew fekî Paris girot. Ma het diz Tirkû fekî Îstanbul girot. Ma vacî Farisû fekî Tahran girot. Û Erebûn de, yanî o Quran bi fekî Kureşîyan amo nuştiş, bi Medîne amo nuştiş. Yanî bi fekî, o fek yanî bi standartîzasyon heme yanî heme Ereban de. Ma cematî ku, ma milet ku bê dewlet de ine mesela zaf mesela muhîm û gird a. Semedê ku, yanî yo dewletê ma çin ya, yo îktîdar çin o ku yo fek ya da yo çî esas bigiro, ay ser yo standartîzasyon awan bikiro. O zehmet bi, Hem zî o wext o enî ziwan amê standartîzekerdiş, o wext heme dinya de yo otorîtet bi, yanî Jakobenîst yo çî bi, yo ginaye bi, yo hukimdaron serê xwu ra proje viraştên, cuwa ra cer ki hem hukim kerdên cemaat de hem de her çî o waştên, o çî xwu dayên qebulkerdiş. Êr ema ma wexto dest pê kerd, inkê hêna ma ina proses û prosesa demokratîze bîyayîş vînenî, o rida ma wazenî yo rîyo demokratîk ra, yanî no ziwan ma bîyero standartîze kerden. Heta nika Zazakî ser tenê xebata standartîzasyon Koma Vate kerde. O rida ez binê behsê Koma Vate ken. Yanî Koma Vate serkote yo xebatê standartîzasyon Zazakî de nibîya. Kirdkî ma bo kirdkî, yanî o ma mintiqe ma bo kirdkî, mesela tu her kes Zazakî fehm ken, ez zan Zazakî. O ma o rida ez binê behsê xebata Vate ken û çira ma standartîzasyon lazim o? Semedê ko yo ziwan tîcaret de, medya de, û dîplomasî de biyero, yanî şoxulnayîş û her heme ferdî milet bieşkî tira fam bikirî, mecbur ku bi gorê tay qaîde û quralan biyero nuştiş. Qaîde û quralan gramatîk bibî û yo termînolojîya wertax bibo. Termînolojîya wertax zaf zaf muhîm o û ferhengî wertax bibî. O rid ra, yanî wexto koma xebata ya Vate, 1997 de dest bi xebatê standartîzasyon kerd, çî Stockholm de, 30 serr o ina xebat kena, 40 heb kombîyayîş heta nika virazîyayo. Û ma inî hîrê heme esas, inî hîrê çî esas girot. Yanî wertax yo îmla, gramer û raştnuştiş, wertax yo termînolojî û wertax yo ferheng. Yanî ma Vate heta nika no de, çî de derheq de zaf xebat kerda, termînolojî zaf zaf, yanî aver şîya û ferheng iz, xebatê ferheng iz ha romena, kombîyayîş iz hay romen, ez texmîn yo wexto zaf mend. O rid ra eger şima persa bikirî, yanî ma cewabê persan şima danî. Esas yanî na xebatê standartîzasyon mi yanî tay cayan de sey teblîx daya, yanî nîm saet 40 deqa romena, ama îta senê mi wext şîne, mi zaf kerd. Zaf spas kena. Spas kena. Belê, temaşekerdoyê erciyayê. Esas, segê mi va ma waşt qiseykerdiş Ercan, Profesor Doktor Ercan Çağlayan zî bide. Ma tayê sebebanê taybetî ra ma nişkinê qiseykerdişê ey bide. Profesor Doktor Ercan Çağlayan nizdê yew serr o, o Unîversîtê Hamburg de sey misafir, yanî xebat keno. Esas armancê xebatê ê yê îtay çimeyanê Ewropayan de, Ewropayijan de Zazay, Kurdî Zazay sinî ca gênê, nayê ser o xebat bikero. La teblîyê qiseykerdişê mamosta Ercan çî ser o bi? Çimeyanê Ereban, Farisan û Osmanîyan de Zazay sinî ca gênê, nayê ser o qisey kerd. Ey va, ra verîn Zaza, qala Zaza kitabanê an zî seyahatnameyanê Ewlîya Çelebî de vîyerena. O dumare 1000 id, serre 900 id, çimeyanê Ereban de qalê Dimilî zaf vîyerena û Dimilî, Dimilîyan sey Kurd hesibnenî. Çimeyanê Osmanîyan de zî, yanî hem Ewlîya Çelebî de hem cuwa pê zî heme çimeyanê Osmanîyan de û defterê tahrîr ê Osmanîyan bî. Nî defteran de wextko Zazayan ra yeno behs kerden, vanê Ekrad Zaza. Yanî bi tirkî Zaza Kürtleri, kirdkî Kurdî Zazayî. Wextko ziwanî Zazakî ra zî yeno behs kerden, vanê luqatî Ekradî Zaza. Yanî hanc ziwanî Zazakî, ziwanî Kurdî yê Zazakî. Osmanîyan Kurd û Zaza qet, yanî, cêra cîya nêkerdî. Her wext, yanî, ey ma sey Zaza name kerdî, la mîyanê Kurdan de her wext hesibnayî. Û ey zî behs kerd ke Yanî nê milet, yanî şaro ku ma vanî Zaza, ca ca xwu name kenî, xwu sey Kird, Kirmanc û Dimilî name kenî esas. Zaza cuwa pê, yanî teber ra amo şoxulnayîş, wina amo name kerden. O tabî ey gor mamosta Ercan, wextê Osmanîyan de çar mîrîtî ku Zaza bî. Înan ra yo mîrîtîya Mirdasîyan a, yo Swêdîyan a, yo zî mîrîtîya hetî Çemîşgezek a. Yanî ma va Çewlîg û dormarê Çewlîg de mîrîtîya Swêdîyan war hukm bî. Pali, Egil, Çermik, heta Gerger mîrîtîya Mirdasîyan û hetê Dêrsim de zî mîrîtîya Hüseynoğulları vanî, yanî Laj Husênî, la cuwa pê sey Çermik, Çemîşgezek û Xozat ameya parçe kerden, ê warê hukm bî û binê îdarê Şah ê Îran de zî yew bi namê Hoy yew mîrîtî bî, nêzî Zazayî bî. La na cuwa pê inî asîmîle bî, nika o inî qet Zazakî nizanî, bî Azerî, yanî Azerî qisey kenî, qet alaqa înan û Kurdîtî û Zazakî nemendo. Û hetê tarîhî ra zî mamosta Ercan va ke na tezo ke vanê Kurd Deylemî ra amê, yo bingê na çin yo. Na tez 100 ser cuwa ver bi namê yew Ermenî ku bi namê Seyahatnamê Dêrsim kitab nuşto, Hrant Dînk, ey arda werte û cuwa pê tay merdiman inî ra girota û nika ne hetê sosyolojî ra ne hetê antropolojî ra qet yew, yanî pîya manayîşê, yew wertaxê Zazayanê îro, ewro û şarê Deylemî çin ya. Belê, temaşekerdoyê erjiyayê, nika konferansa pê tabî kî tay pers amê pers kerden. Nika îta ra yo vîdeo ma anî ekran û cuwa pê zî ma bernameyê xwu qedînenî. Ma Dagma Beg von Tirk o, ma camêrdî Kurdanî, Kirdanî. Yanî mi ay ra nivat vac ez Kird a. Yanî 700 ser, 200 ser cuwa ver, Gel di, Pîran di, yo Kird xwu ra von, ma camêrdî Kirdanî. Dagma Beg Tirk o, eskerî Tirkî, ma camêrdî Kirdanî. Yanî o şima pîya zonê kî heme mintiqa ma de ma xwu ra vûn Kird. Ha mi niva Zazakî, Kirdkî lehçe ya, ya da zûn. Mi o qede to behs nikerd. Mi o qede to behs nikerd. Ama yanî o mesela zaf çî yo mesela. Yanî çi wext ben ziwan, çi wext lehçe yo, yanî girûn yo mesela ya. Yanî verê mi zî yanî una îlmî qetî qural çin î. Çi wext lehçe yo, çi wext ziwan. Lakin mesela standardîzasyon, mi va, yanî cuwa ver bi Jakobenîst Ercan Xoca hol behs kerd, yanî ma rona ez Ercan Xoca taqîb kena, ez taqdîr kena o çî. Yanî o Jakobenîst metod vîyert, yanî hin ço nişken cuar ra bi zuar hukm bikir yo cemat û zuar ra bi zuar yo çî tesbît bikir. Ma zî yanî sey kovara Koma Vate û sey roşnvîranê Kurdan ê çar parçeyê Kurdîstan de, yanî hemen hemen roşnvîrî Kurdan, sîyasetmedarî Kurdan, partî Kurdan, imê o vînaye ke inî îş pê zuar niben. Yo demokratîk proses lazim. Demokratîk proses çi yo? Yanî çund metod est. Yanî yo ma eşkaynî, wexto ma va lehçe yo zî, ma nivûnî lehçê Kurmancî yo, lehçê Soranî yo. Ma vûn Kurdî, ma vûn Kurdî, heme ziwanî Kurdî yê, heme lehçê, yanî seycê yê, gereka seycê muamele bi. Yo vînaye bi, yanî ya merdim eşkenî çer pûnc lehçûn ra yo ziwan biyaro werte, standartîze bikiro. Ma ene red kîn. Ma vûnî ke inî çer pûnc lehçûn ra yo ziwan nîno werte. Wina yo standartîzasyon antîdemokratîk o, nibeno. O rid ra her lehçe mîyon xwu de standartîze bibo. Belkî 100 ser cuwa ver beno yo ziwan, belkî zî nibeno yo ziwan. Yanî zaf muhîm nîyo. Yanî xwu ser yo ziwan bi peynî dinya nîna. Ama sey Ercan Xoca û sey Paul Lütfi ez vûn ke heme ziwanî Kurdî yê. Yanî heme eger ziwan biz lehçe biz, heme ê kurdî yê. Yanî heme mi cematî kurdî de yê. Çimla nasnamo cuarîn kurdî yo. Ludwig Paul diyor ki, linguistik olarak Zazaca dili kendi başına müstakil bir dildir. Ama Zaza toplumu, şey, Kürt toplumu olarak Kürtlerin bir parçası mıdır, değil midir? Bu sosyal, bir dakika durun ya. Bir de sosyal, politik, efendime söyleyeyim, bir durumdur. İnsanlar kendilerini nasıl hissediyorlar, nasıl ifade ediyorlar? Bunun başında da ben söylerim. Kim kendisine ne diyorsa. Ama diğer taraftan Ercan Hoca dedi ki ben Kürtler bir aşirettir veya klandır, o şekilde. Belê, temaşekerdoyê erjayê ma bi wina amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Belê, Ludwig Paul wina fikirîyeno, yanî o vano Zazakî ma eşkenê sey yew ziwan bihesibne, ama ê çira nivato Zazay Kurd nî, yanî konferans de zî niva Zazay Kurd nî. Zazay ê yanî xwu Kurd vînenê, nivînenê, o karê mi nîyo vano, o karê înan o. O tena ey zî va, Ercan Çağlayan zî va, yew milet tenê bi ziwan yanî milet nibena. Yanî tenê yew milet de çend ziwan eşkenî bibî, on zaf miletan çend ziwanî înan estî. Temaşekerdoyê erjayê, ma wina amê peynî bernameyê Vîr û Vate na rayze. Ez şima rê rayna zaf zaf spas kena ku şima wext xo abirna, ma temaşe kerd. Embazanî ke bi komenteranê xo paşt da ma, ez înan rê zî zaf spas kena. Bi namê Roz ve Roz yew temaşekerdoyê ma esto, o bi komenteranê xo her wext yanî paşt dano bername, an zî vînayênê xo îta de nuseno. Helbete kî ma no bername yew bernameyê îdeolojîk, polîtîk nîyo. Bernameyê çandî yo, kulturî yo. Ma îta de hewl nidanê kî tay çîyan îspat bikerê. O gorê mi zî yanî temam ma xwu ra vanî Kird, ma vanî Kirmanc, ma vanî Dimilî. La Zaza zî vajîyeno. O ewro wexto tu va Zaza hêna baş yeno fehmkerden. O no rid ra zî ma zaf zaf, zaf ray vanî Zaza û Zazakî, naye ra zî gereka merdim meterso. Yew tersê ma naye ra çin o. Hem yew qisim şarê ma xwu ra vûno Zaza, hem teber ra Zaza vajîyeno, hem zî nika dinya de, yanî qala ge zaf vila bîya lîteratur de, qalê Zaza ya û Zazakî ya, o no rid ra ma verba na qal yo çî ma, yo ambargoyê ma çin yo, yanî wa her kes wina bizano. Ama ez bi xwu zaf ray kirdkî tercîh kena û zaf ray wina kird û kirdkî. Belê, ez embazanê teknîk rê bi taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. No bername binê zehmet bi, zaf vîdeoyî bî. Ey vîdeoyî heta ey yanî sererast kerd, xelek wextî tede şi. Şandî şima weş bo, heta bernameyo bîn, bimanên weşîye de, weş û war bîn.